Vaenao zay efa mamolava. Tifitra jamamanga. Tsara la miegny. Tsy raha hainao agnatin'ny trano ty ato ka tsy toka zay fô toka zay fa raha hainao agnatin'ny trano ty ato. Akory mila manalaza ny badimantsy anao. Sitran'iza mangina, za koa miteny atsika manjary miady. Anao ndraiky raha mamantegna le vao miaro aminahy tsara be anao io. Samy mafoaka, tsisy mitsoaka, yo izy. Parenao? Naena nambitamba no nalikaza tamin'ny mamako. Naena nambitamba no nalikaza tamin'ny babako. Letonao to anao tiako na mandeha nianakiniany ny tsahoko aby. Tsarenao mahira iny. Na misaraka isan'andro za tsy maintsy misolo. Anao mbola kely moa tsy le makitra kelikely tsy hainao zay kely. Zay babanao. Ale zahay démission fa tsy tantiko zala. Efa nainaro loatra zay directeur hagnamboatra entagna edy antegna. Tambeziko anao tsy nahefatsy anao mamelogno zaho magnefa célibataire tsy mafaty tsy olo karaha anao andeha tambitambeziky. Za volé, tatiana za volé. Zo manambitamba anao ke na mandeha tsara ho tsara ianao ma zegny za koa misaraka aminao zaho andeha andafy mazava aminao tegna andeha andafy za maraiky passeport ndraiky visa lamina anao ne mety mandeha anao mbogno akagny mba nentigna anao. Bye mandeha nandafy koa iky anao fa za fa izy. Kenao mavogno misaraka tsara be. Sangetika anao. Ino zala misaraka tsika magnano iny? Impody aminao za jamais. Zay. Anao zala tsy magnano zegny za mbola tia anao. Za fa tsy tianao, za fa tsy mila. Tsy mafoy anao. Za fa tsy mila. Mbaza mandeha ko anao ro hoaniky tenao izy mandeha anao zala. Za kangama, anao gadreko.